Ubwansu bw'omugusi inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto chindagera njire ao chindagera buna avocado chindagera buna matoke chinyanya yani perishable things biri salika bwangu yatokana nga chindagera chakale wachibuliro kolwe chiro kwaule chindagera chinyinge sana amatunda kwakodera mange sana ngochole kwaonia bona matunda aya yatokana nga airirenga kie nyinge kabisa matunda na bogonya kobonya bangu sabuya matoka na bonya lendete buya kabisa lakini irenga ki matoka alia matunda alia avocado alia asalika ngaye kwanya mmanya konya bogoria kwanya beka asali kwa retira maya kwanya burukani bona gokoneria customer kwanya bogoria kwanya beka na aliande ayabere kwa rusia maya ayande kwa rusia kwa bekerani akare kwa bekeraniri kwa moneria bona kawe kanyombo boli ngaki ndagira na rone ngiya nagura ochikubata litunda elisalegete ochikotaka goli litunda lilio olinya litiro lisibiri buya kabisa litunda lile ligundete bono gakiteriko chiaba boronge ande bakonyora labda nkonyo rugo sine chinsu chiri cheirenga kientambe sana ali asechiro kunya kobeka mafuta ime mabinande kwa beka yande ime kwangya bona yatokana nga kwa yairo leire kwa iro chinsu chiria bakaje kirenga kibono chiasa lekire anda bono gokwira nyomba na bwete ngane ensura kinebwata rufu gete etariko gokia bono aye omonia kwaona ile customer yao matunda asarekire kwaona ile customer yao labda chinyanja asarekire kwaona ile customer yao avocado chasarekire barakonyara na wane avocado buna abande bagokwana nga avocado ngoja chire chabeliwa cyatoba buwango kare cyatobire buwango bono gokwira gosene echiro oibwete nge avocado yembuyere goika nyomba kwanyara avocado era machoka wale mbweyo ne tabia iyo gose nare iyo teriko chajagoki asenge njonga aye kwaonirie okoire chibesa uri kwa gose kwaonere customer yao yage chiwe yachire batiriko chajababuya ekegora ngo boli mugogotiga nga embweyo gose tabia iyo gose nare iyo ayoro chingambuyera asore lakini asabande teriko goki ine gaki igombuya nandali asechireria gatura na asechiro bono yatokana nga nobwata chi customer chiao ayebene chi customer chiao ayebene no chikonalete na ne chikomanyete yatokana nga chinga kichinde chi customer chiri chiachire onyorire nga labda chingini obwate chinyanya obwate ebyasi obwate na kelio konde labda obwate mbigimo gogeti gose mbigimo gogeti baro lense moga iganga oyonde more komo na obwate gose ne chinyanya gose ne chingeni chinsaga chingi yaigo kose labda nataka tego change na ne menu ngatigantike chinsage echi lero ngore gose ne linago yatokana ne chinsaga obwate kako genda kuchumuino kaiga atebanga kitigangure asenge njonga lero gakitiganje nche menu ngabona kwa mako gachi kungabono kwangure customer ndedio giria cha kase chiro ekyo kongure customer yane bono yatokana ndedio giri mwangire gwagerio gigali echiro mwangire goteberane mangana ateyo ngano inyorete na ndeli nkwangurete nyarebe nga bono street nini egetanda kia ura skucha se kando na inche kia kwangire kongura customer chan pamto chiko tenga ya customer yangoria asenge jonga ya kwa bwate goseneri nago erega weta chenche menu anyero gosene chinsaga gosene ndrema gosene risosa nga bono kwage chiwe bono aye okoni chiro gosene bali mo okoni chiro bono nkyoko gachiriwa asenge jonga ki tenago tebinga igonta geterero chinche menu ra tingara chinsaga je kiara ndo jenga masabura ya nama yale wane mbwe iteriko chiabangiya komonta asukego cha soyo mino na ayego kasenge jona ki nere ga momenteni asenge jonga tabase ko chikogenda nga nsabu na bomo okomonyora na ndiraisi na ayambe chora techingeni oni wane mbwe bune iteriko chiabangina asenge jonga okoteberani ko mogoteberani yaleta mangana mange ebitina biteyo embwe iteriko chiabangira chiara ngo boli ngaki ne gaki igombuya kosi yatokana gachinga kichinde no bwate bucheri yao okoni nyama yao ya kabisa aleso kwa nyama yao yatokana ngari tukondire labda umunyagitari ataitetia se ebucheri yo arole nyama yigo sembuyere egera abantu bakaraki bagore ubwate nyama gosina ya ngombe yembori nyama ye ngondi nyama chinde ao none yenguruwe yatokana nga munyagitari taraetororo iba gote bya abantu ngaki yaya chikasoma cyane munyagitari taraeta esengi njinya meye tirapimwa ayabona buna baikaiga
kwange konia matumbo kwanirio kusunso to kwenanire amanyinga kwenanire bono abantu bange akoro mwenda cyane nyamerika nyatirapimwa kitambe nyameria pimwe abantu bakiri nyagitari bono kara abantu bakiri nyagitari ike gosogokora asenge jonga ebiashara biribi aho of course ne bya kake yatukananga enyameyo terapimwa gose nyameya irige kegetambe sana ya sarekire bono yatukananga aliesole buchari wachire kwabwatirwe biashara byasarekire wasalire rieta wasigwatugire customer abantu nyagitari bare wachakire bina binde imbuturu cyabangija ekekara nkobolinga ayokonie nyama ase buchari nyama terapimwa muna waikiga kwaigoire kwangere kone ine gaki igombuya ine gaki igomborunge turunge ichimbo cheto.